Нуж гьез бицулел чӀорого харбазда хадур рекӀ лъугӀуге. Гьезул къваригӀун буго, гьитӀинаб коцкац нуж хӀанчӀун тӀезеги гьариз, къвакӀараб кӀудияб халкъалдасан, ва тӀоцаби нуж къурчӀизе руго гьез, нуж тӀагӀизе гьаризе руго гьез. Аваристаналда цадахъ ругегӀан заманалъ нужер мацӀ хвезабулеб букӀани букӀинчӀо. БукӀана бол мацӀ, гьелда гьеб мацӀ букӀана кинаниги цолъизарулеб мацӀ. КъваригӀараб бакӀалда, рагъда нилъ цадахъ рахъулел рукӀана, нилъер умумул цоцалазда гъуждулги гъвазарун рагъулел рукӀана, жакъа рикьарис лъугӀулейищ ругел? Нужер гьеб заман кӀочонищ бугеб? КӀочон батани тарихалда жанир ракке. Кидаго абадиялъ нилъер умумул цадахъ рукӀана, нилъерго ракьалги, нилъерго хӀукуматги цӀунулел. Цадахъ биги гӀодотӀолеб букӀана, цадахъ рохулелги рукӀана, къварилъиялдаги цадахъ рукӀана. Жакъа дураса рахъун къватӀир халкъаца чӀорого харбалги рицун, нуж тӀезеги гьарун, тӀоцаби нуж тӀагӀизариз бокьун буго дозуе. Авар халкъалда данде гучаб букӀун, доб авар халкъ гӀисин гьабизе, къубат дагьаб гьабизе доб, гьеле гьеб буго гьезул мурад. Гьеб мурадалда хадур нуж анани, тӀоцаби нуж тӀагӀизе руго, гьеб нужеда лъай. Гьелда тӀасан нужеца хӀукму гьабе, гьелда тӀасан пикру гьабе нужеца.